Gila sugan. Wah, jalan mana itu? Ampun aing. Burung. Aduh, nyasar gua aing ya, Boy. Wah. Naon sademan? Ganeng sada ah. Aing keur liur ya jalan ke mana ya ka kencap ka ka dieu euy. Aduh, poho deui aing ya jalan teh ya. Ampun deh kah, mas jam sabaraha rek hujan mana euy. Ah, aing kemana ya euy? Aing oge dah. Siwa mah. Ajak aing oge tadi nih ke kanan anu pas tanyakan deh. Yo bedegung. Ayo yang lempeng dah. Nyasar dah. Aing lihat yang kemana mau wate di naga. Aduh, aing cendahar nih. Ganeng sadur mana? Sarua we aing cendahar sedeh. Mendisuk aing kun ngada gorengan hiji dah mah kuat atuh. Wah edan. Di mana nya katongo jedu. Di mana ya mah wate di teh euy, duh aing poho deui di jalan ieu teh. Mutluk ke sih mah. Puluh. Oh, puluh. Naon disiat teh atuh, Rujit? Para puluh lah. Puluh sia dah. Puluh. Hah? Puluh. Ganeng si Rujit ah. Bisa lehot ah susut ah. Cangkar teh dia baru keripuh capek gini ya. Ampun aing ah. Burung soan. Mana ya aing ya? Biar hujan ya, aduh deka. Ah, celaka ya mah. Nyasar aing gitu mah euy. Celaka aing mah. Ngising. Ampun aing cek aing oge waning tadi ke kanan. Katuhu tanya humata. Ya mah hayo we lempeng. Celaka ya mah yo. Ampun aing. Ganeng zaman ah. Lieur aing ya. Lapar, cilaka wis teh ah. Kanan anu mana sia teh babana tulisan oge katuhu jurang burung sudah nyaho jurang hayu we kanan ah. Dina petunjuk oge sia teh kiri lurus onyon. Aing heran ya di mana ya euy. Aing rasakan aja deh dah. Terus si Rujit nyahoan dulu. Rujit, puluh. Apa ada siapa biasa? Puluh. Ah, percuma nanya si mau nyahoan ah. Kalieur aing. Ampun ah, pusing. Puluh. Ah, mangga tuh si Gerno nih. Percuma aing ngomong sih dah. Si Gerno mah ka dieu euy. Ampun deh kah. Ngojek mahal sih nih. Cek aing ngisi kehed udah ngomong depan arugu ah. Aing gua mah ya balik ya. Puluh. Ngomong naon dari si kehed cenah ya. Pala puluh. Puluh. Aduh, ampun deh kah. Cilaka ya mah. Kasasar aing. Dilawang burung. Ampun. Pangisi Rujit ya aing ripuh ya. Wah, kumaha ya urang ya. Ganeng si di mana? Orang kaya itu ini lah kaluhur padulit teuing lah kumangke we. Ayo ngilu ah.